Praise the Lord. Moilan te Kahwang shüpshepu jeng tao hatüo jaine tamnang ünyo, hatüo kia. Tao üwangne Kahwang ngao, ngaowe ünyo tao tenyih tao hatüo ngao me yaphanyange tao numan tangme, jangha missionary üyin hangke teman keme taipu. Missionary üyin hangke iman-e toi lingpu tao hatüo jeng ütam ngaohunang Bible me yaphanyange. Üne hangke missionary lan iman kemlak. Jesu Khrista teman aope Bible te leiyape Bible te leiwante Jesu Khrista ipu, i disciple lante, i pelalan-te Jesu Khrista nyüopu hatüo ngohnang. Numan üphei te woikei, üphei te woilak ne mengkeman numan-e tampem paiya. Hüyange numan nyingyin te numan üyin üshei, hanghe üshei toishao hanghe ne jepu ne numan nyingyin te numan-e üshei ange tüoyange ütok phei te woiya. Hüyange numan shaoshipu üshei me nan oklak üja she hatüo Jesu Khrista ngaopu. Hüyange numan üyin te nange kenpu ne mengkeman nang üyin-e mahlak. Hüyangpoi numan üyin mahlak te nang üyin, mahlak te nang yinyampe, üphei te woipu ne mengkeman nang üyin tüolak she Jesu Khrista i pelalan te ngaopu jeng teman hatüo Matthew chapter 16 me leiwante teman hatüo ngenang. Hatüo jali-a Jesu, hatüo jali-a teman-e aope missionary üyin te leiyape, missionary üyin ja teman-e meiyang nyaipu toi yeje. Kahwang shaoshanlak jingne teman janyange yongpu teman-e meiyang wan nyaipu toi yeje. Teman commitment, ünyei ne teman üshei Khrista phei hüyange Kahwang hei nang tao teman commitment hüyange Kahwang phei jing hei japyange teman-e Kahwang shaoshanlak jingne yongpu teman ngohnang. Tüoke teman-e leiwante mapu kahtoknyu te leiwante, ünyo ünyei ne she, aoyin Kahwang shaoshanlak jingne tao missionary ne yonglak sheyange, aoyin yongyapei meiyange nyaipu toi yeje. Iman-e i, teman tokphei me leiyange, ünyo iman ngohpu te leiyange teman-e yonge nyai sham me teman-e tainang. Ünyo yong meiye kemwante, iman-e hüke mu, hüke shaha kemnangpu ke teman-e tainang. Hüyangpoi üken phei me shaoshipu haonang. Üken phei me tokpu haonang. Ünyei ne she teman-e leiwante tenyihpu juheiwan üken phei me kahtoknyu üken phei me leiwante juheiwan yemeipu jeng numan-e ngeman pei, ngenang pei. Juheiwan yonge yemeipu taipu jeng teman-e ngenang. Üken phei me teman-e juwan mengpu jeng teman-e jainang. Ünyei ne internet ngohpu jingne teman internet me yonge ngenang. Jahei ja yemeipu, ja tematpu, toiye langpu. Ünyei ne tüokhei hatüo kihpu juheiwan ja me missionary she yonglak hatüo yonge wannang. Hüyange hatüo me Kahwang ngao nyüoyange nyüolak jingne jamhoi wannang. Hüyangpoi aoyin hatüo me commitment, ünyei ne Kahwang phei jing hei japyange, noksa jingne, hüyange nang üyin jingne, hüyange Khrista teman jingne li she teman hatüo taiyange teman-e shaoshanlak-e, hatüo me nang üyin-e yemahlak, üyin-e yemahlak. Hüyangpoi tenyih teman-e leiwante, mapu üken phei me teman kahtoknyu pheilangpu tangme, kahtoknyu mothei te katte, ünyei müktakpu phei teman-e yongpu ne mengkeman nang üyin mahlak oha me ngohnang. Teman-e nang jutei phei, hüyange jutei phei, kahtoknyu jutei konjong phei teman Kahwang shaoshanlak jingne yongpu ne mengkema, nang üyin, üyin-e teman-e mahlak oha me ngohnang. Hangne Kahwang konjong phei teman yongkemnak she teman-e mahlak, yemahlak. Kahwang mepu yaha üjao phei, Kahwang ngao ütingpa hatüo saki ne mengyange teman yongpu ne mengkema, nang mahapu nyoijing me Kahwange nang yantamlak ngohnang. Nang mahapu nyoijing me Kahwange nang yam yelak ngohnang. Hüyangpoi nang üyin, teman üyin-e teman-e Kahwang phei ütingpa Kahwang me yaktekyang teman yong ha. Hangne shipu ne mengkema teman-e Jesu Khrista jeng te leiwante, Jesu Khrista i iwa, nange üphei te woipu ne mengkema, kia shaoshipu ma haolak jaiyo sheyangki. Aopu Jesu Khrista, nang üphei te woikei nange toimei tüolak ja, nange üphei te woipu ne mengkema nang toloimei kelak ja, nang üphei te woipu ne mengkema, nange hatüo kia nang toloimeipu nyoijing me nang comfort zone me nang ngohkei ja she Jesu Khrista aopu ye i. Hüyangpoi Jesu Khrista ipa nang üphei te woipu ne mengkema nang shaoshipu ponglak. Üphei te woipu ne mengkema nang toloimeipu yengohlak. Hüyangpoi üküm hipak me nang toloimei jing me nang ngohlak she hatüo Jesu Khrista iyange kemyangki. Hatüo kihpu Jesu Khrista i ipalanlan phei yonge leppu ümei jane, leppu yong jane, i mapu toishao, ja phei me ja, ja phei me ja she, i kahtalan tang me, ipalan tang me, i nyilan tang me, i mapu toi yong haoyangki. Hatüo jale Jesu Khrista i üyin commitment kahtoknyu te i peipu-a, ipa Kahwange i Jesu Khrista kahtoknyu te shonyangki. Hüyange i toimei lingpu, i leppu ümei jane teman Jesu Khrista jeng teman ngenang. Hatüo kih teman-o Jesu Khrista üyin jale nang hüyange taowa hangke nang missionary journey me nang hangke lingnangki. Nange kahtoknyu müktak phei me nang juteih konjong me nange missionary-a she nang kemnangki-a. Nange Kahwang ütingpa Kahwang pungao ümei nyüopu phei ma ngohpu kahta ja nange yanne tamnangki, ampupa hilam me teman kemnangki. Teman üwangne hatüopa lam me teman taitüoh ha. Hatüo kih-a kempu ne meng kema, üküm hipak me tengoi she Kahwange hüyange nang phei woiklak. Kahwange nang te üshei tokpu tang me nang yanne tamklak. Mahapu nyoijing me nang te Kahwange nang te pao phalak. Üshei me Kahwang nang phei ongpu ngohlak. Angle Kahwange janpu ngao ngohnang. Üphei te ütingpa aoyin, kahta woinangki tao iphei aopoi tao i sa ange yatüolak. I wongpong üshei tao yahphalak she iyang ngohnang. Jesu Khrista teman phei Kahwange janpu ngao. Hanghe nange wongpong ne mengnangki, nang wongpong üshei Kahwange nang te phalak ngohnang. Tüokhei, nang wongponge nang nyingyin te nang kahtoknyu imei me, nang wongponge nang üwangne nang hatüo Kahwangpa yeje, hüyangpoi nang wongpong, yoi te wongpong ne mengpu üshei üwangpa ne mengyange hatüo kih Kahwang phei, Kahwange ishepa ne mengyange, wongpongpa üwangpa ne mengyange hatüo kih ta kem ha she. Hatüo kih yekemlak jingne, hüyange hatüo kih teman-e yelinglak jingne tüo kih ngao tamnang. Aope, Jesu Khrista jeng te leiyape, Jesu Khrista jeng te leiwante, Jesu Khrista iye kenpu i kahta, hüyange mapu ünyei ne she teman-e tüo kih mo Jesu Khrista üyin jaliye, tenyih missionary kahtalan mapu ünyei ne she teman North East kahtalan, teman out of North East, teman out of Nagaland, kaiyang phei me teman ülao kahtoknyu, hüyange ülao hatüo India kahtok-a yonge yemeipu juheiwan ja teman te peipu nge ngohnang pei numan-o ngenang teman-e. Tüo ju me tenyih teman-o hatüo kih-a shaoshanlak jingne, hatüo kih-a Kahwang ngaoponge tamlak jingne teman hatüo kih ngangnang. Mapu juheiwan mengpu yom me teman-o Kahwang shaoshanlak jingne, hüyange Kahwang meipu kahta te ponge tamlak jingne hatüo kih teman-o yongpu ngohnang. Tüokhei, hatüo kih-a kemwante, aope i kahta Jesu Khrista i aope kahtoknyu me i toiling yape, i shaoshanpu hipak me i kahta, iye yonge ütinglakpu, iye yonge monghümpu kahtalan-e mu ite lo tamyangki. Hatüo jaliye tenyih teman-e mapu missionarylan, mapu Kahwang konnyüopalan te, i kahtalan mu loe, hüyange hatüo India kahtok me mapu kahta jahei ja te tei lopu phei, jahei ja te toihei langpu, jahei ja te tei shatpu hatüo kih mapu teman-e ngenang missionary kahtalan te. Kahwang konnyüopu kahtalan te hatüo kihpu ngenang. Tüokhei, teman-e hatüopa lam me yeje hüyangpoi, Jesu Khrista i phei te woipulan-e, teman-e ütingpa me commitment, i jeng shelupu phei, i jeng lu shinyange teman-e, Kahwang phei teman phei, hatüo kih Kahwang phei teman woilak wongpong. Tüokhei tenyih taowa hatüo Kahwang ngao me yaphanyange tao shokono numan tangme hatüo ngao tamnang. Tüokhei teman-e Jesu Khrista phei woiwante teman-e hangke woilak she shepu ne mengkema teman-e nang üyin teman-e phanne phapu phei, ütingpa missionary kahta ne mengyange, ütingpa teman-e Kahwang ngao me yaphanyange teman-e kempu phei, hüyange ükan phi me teman tang me tokpu hawante, ükan phi me teman-e hangke hatüo kih mapu nyoijing me teman te education teman tang me hatüo kihpu haopu hipak me noi, teman-e nan okpu phei, hangke nan okpu peilak she shepu ne meng me nang me Jesu Khrista meipu ngohpu ne mengkema, me Jesu Khrista meipu ngohpu ne mengkema, hatüo me nanpu oklak. Hüyange hatüo kaiye, üshei me aope Jesu Khrista yayange, aope Kahwang yayange teman kemyapei, teman üyin phei aopu tei yongpu yoklak. Hangne nang üyin me Khrista meipu nyiklak. Tüokhei nang üwangne nang üyin me Khrista nyoi ngoh lepu phei, Khrista me leppu phei, hüyange kahtalan-e, o utu kahta Khrista lepu me kemnangki-o she, Khrista nyoi ngohyang she, kahtalan-e nang nyoi ngoh me shinglak jingne, nang üyin-e hatüo kih-a, teman üyin-e hatüo kih-a kem ha-o she tao Kahwang ngao me yaphanyange, hüyange Teman-e üyin-e khongkümpu üshei phei Khrista lepu me, nang toiling jing me, nang üyin me kahtalan-e toke leiwante, ütu me Khrista lepu phei lingnangki she kahtalan-e saki ne meng oklak ne, missionary kahtalan teman-e missionary ne kemwante, teman-e meyangpu nyaipu toi yeje. Hüyange Kahwang shaoshanlak jingne yongpu teman-e meyang nyaipu toi yeje. Hüyangpoi teman üyin commitment teman-e yenangpe, teman-e kahtoknyu toishao phei, kahtoknyu shinghei manpu, kahtoknyu juteih phei teman yongpu ne mengkema, mayalak, hüyange teman nyasha haolak ma ngohnang, hüyangpoi teman-e ütingpa Kahwang ngaha üjao phei, ütingpa Kahwang yahyange teman yongpu ne mengkema, üshei me teman phei okpupa Kahwang ngohnang tüokhei. Hatüo kih-e Kahwang yahpu phei, üken phei me kemwante, nang ngoh jing me, ngoh jing me teman-e Kahwang leppu me, jon ha-o she, Kahwang leppu me teman toiling ha-o she tao missionary me. Hangke missionary journey kemlak hatüo me yaphanyange tao shokono hatüo kih ngao tamnang jaipalan üshei Kahwang mei manpha. Hüyange aoshinne jaipu kih-e mu numan-e share ne mengkei, hüyange like ne mengkei, hüyange subscribe, comments ne mengyange tao teman moilan-e Kahwang jingne teman toi yong ling ha she hatüo shokono jaine tamnang Kahwang mei manpha.